¿Estás comiendo menos y aún así no bajas de peso? Esto te va a interesar. Muchos creen que comer menos es igual a perder grasa, pero eso no siempre pasa. Cuando comes muy poco, tu cuerpo entra en modo ahorro de energía y tu gasto calórico se reduce. Además, si no haces ejercicio de fuerza, puedes perder músculo y no grasa. Y si pierdes músculo, tu metabolismo se va a poner más lento. Por eso no basta con comer menos, hay que hacerlo bien. Empieza por comer suficiente proteína, moverte más, aunque sea caminando, y entrenar la fuerza mínimo de 2 a 3 veces a la semana. No se trata de matarse de hambre, sino de hacerlo correctamente.